Hace 6 meses roncaba como un oso y mi pareja dormía en el sofá. Probé de todo, almohadas especiales, sprays, incluso pensé en cirugía, hasta que descubrí algo que cambió mi vida para siempre. Una simple tira nasal de 5 euros. La primera noche, silencio total. Mi pareja volvió a la cama. Pero lo mejor no era dejar de roncar. Era despertarme con energía real por primera vez en años. La respiración nasal activa tu sistema nervioso parasimpático y mejora la calidad del sueño. Pruébalo una noche y me puedes dejar las gracias abajo en los comentarios.